Қау Güzel. Қау Махаббат Марат Тимурович. Нендей аңлықтар бар? Менге бір күнде шылтыратпаның? Әйе, шылтыраттылар. Сәмәрхан Атаулла һәм Ринат Зөфәр ұлы шылтыраттылар. Яқшы, мен оларға хоңғарақ шылтыратырмын. Бүті ішсілерді өз орнымдамы? Әйе, Марат Тимурович, бүті хызмәткәрдәр дә эштә тиклем ярты сағат элек үк эштәйінләр. Бик яқшы. Марат Тимурович, нисек бұға өлгөші алдығыз? Қазір бір кімді ішке хоңламай. Сенің машинаң жоқ екені шунда ук көрініп тұра. Әйе, бұнда машинаның не қызылышы бар? Бик ябай. Ойышма алдына яңы парковка эшләп қойғанды хәтерлейіңме? Әйе, әлбетте. Бізде 200 кіші эшләй, ә парковкала не бары 50 генә урын эшләнек. Бик яқшы ойлап тапқаныңыз, Марат Тимурович. Гражданин Сағитов, несек етіп һеҙ камеранан шул тиклем еңел ҡасалдығы да? Ул төнөн һуң беҙҙең иң яҡшы һаҡсылар эштә булғас, был миңә бигерәк тә аңлашылмай. Уныһы ауыр булманы, гражданин Исханик. Ишекте аттым да сыҡты. Нимә менән астығыҙ һеҙ уларҙы? Асҡыс менән инде. Улар тағы нимә менән асып була һуң инде. Асҡыс һеҙҙә ҡайҙа? Ул минең асҡыс ине. Һеҙ нимә ул асҡыстарҙы урланығыҙмы әллә? Юҡ, мин уны һаҡсынан алдым. Ул һаҡсы үҙе бирҙе тип әйтегеҙ тағы. Улай түгел инде. Мин уларҙы һаҡсынан ғәҙел буйынса кәрттә аттым. Кәрттә? Эйе, беҙ уның менән покер уйнай инек. Улай булғас, ниңә һеҙҙең камера буйынса күршегеҙ ҡасманы һуң? Ул да бит кәрттә атылды бит. Улар икеһе лә уйнай алмайҙар. Ҡыҙыҡ. Элек интернет булмағанда, кешеләр нисек итеп ваҡиғалар тураһында фекер алышҡандар икән? Улар дөйөм бәҙрәфтәрҙең стеналарында яҙмалар ҡалдырған булғандар. Булыуы мөмкин түгел. Эйе, мин үҙем гел генә яҙмалар ҡалдыра торғайным. Ҡыҙыҡ. Мин ундай нәмәләр тураһында белмәгәйнем дә. Әйткәндәй, бәҙрәфтәрҙең стеналары таҙарып ҡалған өсөн интернетҡа рәхмәт әйтергә кәрәк. Азамат, Нимә? һиңә беҙҙең яңы директорыбыҙ нисек? Ярайһың, уртаса, яҡшы кеше. Нисек уйлайһың, уның менән эшләргә буламы? Уның менән бөтөнләй эшләмәҫкә лә була. Бына һеҙ кризисҡа, инфляцияның үҫеүенә, кредит һәм ипотекаға булған бурыстарығыҙ өсөн зарланаһығыҙ. Әйткәндәй, ә бит быйыл һеҙҙең эш хаҡығыҙ 75%-ҡа күберәк. Нисек? Булыуы мөмкин түгел. Ғафу итегеҙ, Марат Тимурович. Эш хаҡы нисәнсе йылға ҡарағанда 75%-ҡа күберәк.
киләһе йылға ҡарағанда. Ғафу итегез, Марат Тимурович. Мен сығайын. Барығыз. Ал болыңыз, Марат Тимурович. Азамат, неме? Әйінің өз ғұмырыңда бір генә тапқыр болса аю көргенің болды ма? Көп тапқыр. Урманда ол аюдың нендей тұқымдан екен несек белгілерге бола? Бұл бик еңіл. Ездірмейін сәгіні. Аюдың артығынан барахың да. Әм елейтіп оға тибәхің. Әм шунда оқ, үн яқындағы ағасқа бүті қалеңнен келгенсе, ағастың башына үрмелеп мінәхің. Әхуңынан? Ұнан неме? Әгер де аю ағасы башына мініп, хені ашаға, демек ол хұр аю. Әгер де ол аю үнтәді ағасы дейгіп, ұнан хені ашаға, демек ол аю ғырезілі. Сіләу. Гражданин әфәндек, Неме? мөмкинме һеҙгә бер һорау бирергә? Әлбетте. Бына мин һәр саҡ уйлайым. Ниңә судта, приговор ваҡытында баҫып торорға кәрәк ул? Сөнки һуңынан ултырып туябыҙ. Улайсың? Ҡапсылар. Болды! Бітті баш! Неме болды? Мені университеттен қуасақтар. Неме физиканан имтиханды тапшыра алманың мәлі? Қайдан біле алдың? Қайдан білді? Профессор мене башқа имтиханды тапшыру мүмкіншілігі бермейін дені. Күтіп тұр. Бәлки көтгірін рұқсат етер. Сен оны білмейді. Иртәгә үк барам да базарға бірей бесей сатып алам. Нене? Оға профессор деп исем қошам. Шунан? Шунан мен де оны, ол мені ыдылатқан кебек интіктіре сөкмін. Оқа, оқа, оқа. Мяу, мяу, мяу. Оқа дейм, оқа. Мяу, мяу, мяу. Оқа. Абылға, Марат Тимурович, өтерге мүмкін ме? Үтеген. Һеҙгә нимә? Тиҙерәк һөйләгеҙ. Миңә 10 минуттан администрацияла булырға кәрәк. Марат Тимурович, мен ниһайәт ҡасан отпуск аласаҡмын. Отпуск? Ниндәй отпуск ул тағы? Нургалин, һеҙ былай да бөтә йәйҙе асыҡ тәҙрә төбөндә ултырып үткәрҙегеҙ. Барығыҙ, эшләгеҙ! Ал булығыҙ, Марат Тимурович. Шунан, Шарипов, анкетаны тултырдыңызмы? Эйе, бына. Афарин, Шарипов, анкетаны хатаһыҙ тултырғанһығыҙ. Ә хәҙер мин һеҙгә дөйөм темаларға һораулар бирәсәкмен. 100 квадрат тамыры.
10. Алтындың қайнау температурасы? Цельсия бойынша 2707 градус. Дұрыс. Макаров пистолеті несенсі елда құрылған болған? 1947 жылды. Көрәм һеҙ яҡшы әҙерләнгән һегеҙ, гражданин Шарипов. Һеҙгә культура һәм тарих өлкәһенән тағыла бер һорау. Пушкинды кем үлтергән? Юк, белмәйем шул. Ярай, уйлағыҙ, әйтәйек, һорауҙы тикшерегеҙ. Иртәгә төштән һуң килерһегеҙ. Ярай, яҡшы. Һау булығыҙ. Һау булығыҙ. Шунан нисек? Следовательдә булдыңмы? Булдым. Шунан нисек эшкә алдылармы? Алу гына түгел, үлтерү хаҡында тикшерү йөкмәттеләр. О, шәп. Сәләмгә. Һаумы, Азамат? Марат Тимурович, үҙендәме? Юҡ. Ул 3 көнгә Екатеринбургка китте. Ә ни өсөн? Унда коллектив хеҙмәткәрҙәре менән иҫерек килеш. Эффектты етәкселек итеү тураһында бизнес-семинар үткәрәләр.